warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún mor dustó ahbab báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Toi Bormár militari dase hálot zette hóraf ói giyé goi, duniyaidarittu dase tuf kamanor gulá aá zette ekká hom mikká ói giyé goi, decór bútore fous ókkole yó zentú fai entú zette marer, tar militari dase zetúnot fai etúnor mazé dase kuñir dóri ainné fán, goru sur gorí ainné fán, át zur gorí gorí ore bañdí bañdí ore dase taré telibicónot uri uri dekár. Toi yiánot mazé ite ekkán dase ferokbazi goríbolla Bormár militariye Naypyitaw mazé miting gorí ore, ziín niki Bormár militari dhoóñr dhoóñr ókkol asé, beggúnore dase ekkánot gorí ore, baade tará ziyán niki ekkán koum loi ore dase dúkabazi goríbolla hátiyar dóijja faáthi ókkol loi ore. Toi ítara hoitó saádde hondilla Bormár mazé dase tokoriban 10 mac foijjonto yiántu soli giyé goi, añára dase dini faáthiye maramari goillám, fáida gan ki gorí faillám. Toi muúmikká zaiyóre masala yián dase Bormár masala cánti hísafe baade dase federal hókumot banaibólla beggúnottu dase yián dase siyasi ar mamala hótom goríle dase beétor óibo, héng hoiyóre dase muúmikká ar nomariyúm, baade dase maramari dase hom gorí félaiyúm, héng hoiyóre te kessú hotá hoiyé. Hoiyé dé kiyólla héng hoitó sailé tar ehón bicí luksán ór Bormár bútore militari ókkolóre dase kuñir bañdé fán, goru sur bañdé fán gorí gorí zíga tikádi bañdí bañdí ore zette ba hátiyar dóijja bagi ókkolé dase dekár rastat mazé dase tar militari bicí mari félar hísafe te, yián demakor mazé aníyore baade koumor, hátiyar dóijjar bútore dui fáth gorí diyóre añára dase calibá salai fari né hoiyóre dase ham iín cúru goijjé diriya. Eçé bútore dase yiántu tokoriban 10-15 dinor bútore Bormá Raciyattú anílle hodún dase ziín niki luwár laráir señra garí loti loiyóre dhoóñr cóñço iín dase tattú bicí mair háiye. Hoçé hoçé mair háiye héng hoitó sailé añárar fuddáhottú dase ziyán niki cem rene asé. Cem ókkol iín faári elaka, musol elaka, héçe baade zuit gorí gorí ore, enge foóila hom moto góilto diye lamba lamba garír lain ókkol 100, 200, 150 héndilla. Ahárettu ítara dase eçé mothibire eçé gólaiyóre baade dase rastat dini fúltu faáror haindá bái mariyóre baade tar dase homot mazé yiántu dase 20-30 cán foijjonto garíre faáror haindáttu dase ítara félai diyé cem bagi ókkole. Héndilla Kecim renor mazé dase Kecim ókkole yó kessú gólaiyóre baade dase begge futhá furikká gólaiyóre bicí cúndor gorí mari di félaiyé. Héndilla Keying ókkole yó Keying renor elakat mazé cúd dóri iín dase siñra garí sóto, luwár garí tari, militari añçáde garí tari iín gólaiyóre baade dase tará yó 40 cán foijjonto hótom gorí félaiyé. Te zedún niki garí ókkol kinné héçe dase becbák garí tattú dase yá, pablik fous adde hátiyar dóijja bagi ókkole ki gorí félaiyé, hótom gorí félar. Íte baade dase ar dhoóñr dhoóñr tufor gulá yó nofar. Toi Bormár mazé ehónor mazé tokoriban larái uwá foijjonto soillé héng hoitó sailé yiántu 8-10 macor bútore 2270 duwá foijjonto fáith soillé Bormár bútore, yáni 2270 duwá fáith hoilé iín hom fáith no. Edún fáithor mazé dase Bormár militari hodún moijjé onekkán dase tuáñra antas gorí faribá. Ar rifuzi yó dase tokoriban Bormár mazé yiántu 8-10 macor bútore ite ana kuf gorónor baade 5.5 lak anik óiye héng hoitó saárba. Te 5.5 lak óile iín hom, baade Rohingyare dase ek jhatkar mazé 10 lakor uore gorí félaiyé. Aijjó ekkána gorí ítara zeddúr hoór eddúr rifuzi no óiye, ítarattú hom mazé dase 40 lak rifuzi óon accíl. Ar dusára nombor mazé e riport ibáre dase tuaiyóre hone tuillé héng hoilé ISP Myanmar hoódde híbaye dase agagura kunhán mariyóre Bormár bútoror hálot hondilla solér, Bormár militari dase ki goittó saádde. Hátiyar dóijja bagire dase dustó banaiyóre PDF ore giya terrorist hoiyóre hóram manúic, añára tarár loi no, tuáñrar loiyóre baade dase añára miliyúm, muúmikká larái bon goríyum, héng hoiyóre dase te ziyán niki elan goijjé. Yíanor juab mukór mazé sép mare fán goríyóre bagir hátiyar dóijja ziín niki powerful bagi ókkol asé, híine diyé uwá. Tokoriban 18 bagi powerful asé dé eçé 10 NCA r bútore uwá. Kintu mui tuáñrare dase duwá tinnár nam só hom, hontará hontará dase Min Aung Hlaing er tuáñra saiyóre sép mariyóre, toré biccác gorá no za, tui añárar dase decóttar zagat thairén hátiyar dóijja ókkolor zagat mazé tor militari dase góle gai tui beimani gorós, entú larái bon goijjúm héng hoiyóre cántir bútore kolla dawot dos, ar dhákottu tor militari tuli dos. Étolla añára tui hoódde hotá híinor mazé dase biccác no gorí, baade dase híin honó faida no óibo, éilla mitin híin gorá yó no forer héng hoiyóre juab diyé dé. Héçe bútore dase Keyinni Amyotha Thuthare Party, KNPP r, Thwepwa Thwethwe Athwemu, zibá niki asé, baade dase Ko Deniya, íte hoódde tor hotáre fura biccác gorá no za. Toi baade zaiyóre ar uggúa zibá niki dase Kachinor bútore party asé, Kachin loi more apor zibá KIOr hoibar zimmadar asé, Bumu Nobuyo ki hoi félaiye, tui hoódde ín age yó beci hoóli de hotá, te ín tor hotá biccác gorí no fare, tui dase entú bon goríbi hoi, entú golai dos tor military. Tor hotáre dase honó hálotor mazé dase luwa no zaibo, decótte ziyán gorér yían tor loiyóre dase maramari diya zaibo, tor loiyóre dase cántir goríbolla toré añára biccác gorí no fari, en hoi Bumu Nobuyo zuab diyé. Héndilla aró hone diyé, en hoitó sailé ín dhoóñr dhoóñr gún hoggúar nam homot de eriya. KNU hoódde dase, zibá niki KNUr dase bohu asé, bohu naingancáre thanar zibá hotá hoibar zimmadar asé, Botu Sotini. Íte yó hoódde ín boóut bar hoiyós né, tui boóut bar goijjós, ín dase tui no manos. Tui ódode tor military kuñir ókkolore dase añárar decór bútore, añárar zagar bútore tui golai dos. Toi honó hálotot mazé tor hotáre ín biccác gorá zade hotá yó no, tor hotáre dase ar etobaró no gorí hín añára dase ar muúmikká zaiyóre, tuáñrar loiyóre tebil miting goríyóre dase añára Bormar mazé cánti aní faijjum hoódde ín duror hotá, tuáñrar hotá ín luwa no za, tuáñrar hotáre añára biccác no gorí, hén hoiyóre muk báñ fán goríyóre, sef siste fán goríyóre hoggúa diyé, héntu Rohingya koumoré dase tinnón nam hoiyón de eriya. Toi yiántu arekkán dase tará jaáñs loiyóre, kessú tufor gula tula loiyóre, yián Bormar no. Yián óiye de dase Yukreinor edde Raciyar mosola eçe ekkána gorí dase koumoré aní diya foredde. Kiyólla en hoitó sailé, Raciyattú edde Yukreinottu Bormaye hátiyar loi zai faitto de, íte dase duniyair hotá ekkána gorí dase hom fúinto, beci cúndor gorí Bormar bútoror koumoré mari faitto. Toi ehónot mazé hátiyar hodé ín hár decór mazé beggín miuzum goríyóre, sát furaiyóre banai no fare. Ek dece ekkán faille, ek dece dhoilla, dhoilla. Beggúnoré milai loiyóre baade dase larait mazé dóro de eriya. Toi ehónor mazé Raciyattú foijjonto, Rusottú foijjonto e tufor gula hom ói giyé en hoór. Bana Yukrein loi baijjé de yíanor mazé eriya. Toi larai hodé yíanor mazé bana mare de, mara hade ítattu bol fore de no. Mare de ítattu yó bol fore, ítattu yó lussán, uitattu yó lussán, e sis yían deháibolla koumoré ekkini gorí dase muúntu aní diyón de. Toi ehón Raciyar gún óiye de beci dobos dobos beggún dhoóñr dhoóñr hátiyar. Yukreinore dase zendilla mara forer, héndilla marer. Toi inor mazé dase Rohingya koum honó ekkánor mazé perecani no óiba. Sólok ekkána gorí saái táiba de, kiyólla fura duniyair musolman dec ziín asé, híin beggún mazor dairor mazé tíyai táikke, Rohingyattú yó mazor dairor mazé tíyai táka foribó. Toi ehónor mazé Raciyaye ze hátiyar gún naki Yukreinor mazé estemal goijjé, Yukreinor dase dui lombor rajdhán loti loiyóre eriya. Hátiyar mari baade ínoré ar motto dase sek goróiya faáti ókkol asé. Toi íte dase Dhadhuwa edde dase Ziwa, ínottú nuclear bana de eriya, atom bana de eriya. Héndilla bicol hátiyar foijjonto Yukreinor mazé estemal goijjé hén hoór. Toi íte dase Yukreinot dase Yuhudir fua. Yuhudir fua hoilé dase Ju koum hoódde Israil nosol eriya. Toi yar agottú yó baade dase Hitleror fiça háiye, ya dase Raciya taré fittó saádde eriya. Yían ekkán tarár decór mamala solok. Yíanor mazé fura koumottú saái táka foribó. Iní dece Bormare military hátiyar dito, military dase koumor fiçor uore estemal gorí faitto. Ehón diní decór mazé zette Allar gozob foijjé, mozlumoré itarár decóttu loi zaiyóre maijjé de yíanolla eriya. Israil dec yíane óiye no baziyóre mazottú goríyóre dase bethánda óiyóre cída maincór dóil gorí táikke. Toi ei ítara tinnán dec, yíanttú dase arekkán Belarus, arekkán dase Siberia. Sairgán fañssán decóttu beci cúndoijja hátiyar loi zaito Bormar Min Aung Hlaing-e. Toi ehón Raciyattú foijjonto dase hátiyar kessú plane loi adde dase dhoóñr dhoóñr tuf duróttu mare de ín fúdda tattú hom fori zaiyóre baade dase kessú hóborot uçí aiyé. Te Cinattú maijjé en hoitó sár uwa. Cinaiyó baade dase ehón duniyair hálot loiyóre baade dase nodi bolla ne keén keén íte ekkána gorí Cina dase gúrar, Cinaiyó dase túra mura dase Rusor muúntu dase dui daret kélar duniyaré cocmá lagar né ki yían dase fice dehá zaibó. Toi hétolla hoitó saidde Bormar bútore itarár decór hátiyar gún kini loi zai, dholar gún itaráre di, koumor fiçor uttú añsuri koum gúnore uwaiccá eriyóre ar moto Min Aung Hlaing-e maitto de eriya. Ehón zodi doriyat faní no táile hálot hontú táibo? Hálot no tákile háñrit hontú tákibo? Toi ite óiye de háñri, zura, ite zura bol goijjíl de doriyar loi, eradde hál loi. Toi ehón héçe bazabazi diyóre héçe foijjonto zette fúrai zargói, toi ite dase hín no far. Itattú zendilla age azadir sáte faito, Ehón honó íte no far. Hétolla hoitó saidde larái gorát mazé bol fore. Min Aung Hlaingottú bol óiye, bol óiye, decótte thíyaiyé ze ette berái dóijje. Tar bol hoçé giyé goi. Ekkán hotá ar yá. Toi ehón Yukrén hoóde dec yíanor mazé dase tokoriban giúr yá atha bana de, híin dase moida bana de. Fura Yuruforé diyóre baade dase ekká Pakistán Takistán foijjonto kini loi ai faitto. Héndilla decor mazé mousumor thaimor mazé kéti gorí no farer, ekdinor ekdine dase híin Allar torfóttu ódde. Zonore zone mariyóre furai dedde eriya. Toi dok, muúmikká zaiyóre Bormar bútore yó dase zum gorí, ehón zum gorí no farer. Toi ziín niki kéti bari goittó, ítara kéti bari gorí no farer. Mousumot dán lagaiyóre dai no farer. Toi agagura duniyair mazé dase Rohingya mozulumor hún foijje, mozulumoré maribálla zedúne niki sáat diyé, tarár decór mazé Allah subhanahu wa taala mewá dhali diyé fanoiyé. Toi hétolla hoitó somodde mor báiyain, larái hodin dase beci din gorí no fare. Zendilla powerful óibo goi engori bori zagói ya. Toi ite Min Aung Hlainga eto dinka gorí faijjíl en hoilé ítare doiya beci accíl de tálla. Ehón doiya zette aste dire homi zargói, Min Aung Hlainga komzur ói zargói. Toi komzur ói zargói de thaimor mazé Rohingyare genocide gorí felaiyé, hók lai felaiyé. Toi Rohingyattu Rohingyar hók luwa no foribó na? Híin loibolla norom ói zargói de thaimor mazé sibi dóra foribó báiyain. Ettalafi no goijjó, ítare sibi dóribolla kucíc goró. Fura Bormar koume sibi dóredde thaimor mazé añárattu yó sibi dóra foribó. Endilla ham ekkán billion billion dollar gorí hórca gorí foijjonto gorí no faittó de ham, mozulumor hún foijje de tálla Allahu subhanahu wa taalaye gorí deháiye de báiyain. En thaimor mazé ítara hóñc dóon no, ítara hár uggúa koume sibi dóijje de thaimot añárattu yó sibi dóri, añára nojuwanoré muúntu diyóre zar hókkan te loibolla kucíc gorá foribó. Ettór bag óibo goi, bagor matát hóde thake dóille bag íba norom ói zagói, lori no fare, thak hodin masi titiri na, masir dóil. Híine ze tarikor mazé berai dóribo, en powerful ola baiggá, uggúa oli mucóre gordonattú dóriyóre dase ódot rakí di fare de héndilla bag. Hé tarikor mazé bag norom ói, bagoré kuittá maitto hoón aiyé, mora hádua híin foijjonto aiyóre dase duñrai kuittá mariyóre hái fela. Afrikar zobinot soler, tuáñra dase eçé dekíba. Buijjó né mor báiyain, hé en thaimor mazé Min Aung Hlainga zindigi bór gasór dóli tái no faribó. E bári marer. Thaim íbar mazé Rohingyar hók Rohingya loibolla kucíc goró, ICJ, MICJ soler din solat tákok. Híine tuáñrattu zeddúr lage, ziyán lage né, ar loi di no faribó. ICJ r muamala beci lamba thaim solai fare. Añárar nosol iín furai gilé foijjonto añárar nosolottú duizone kes goillé aibó de generation 100 bosór baade foijjonto ki fa, bisar fa, iín fa de, gunári fa de, sóiyi hók no fa. Endilla Jarmane yar tokoriban 120, 30 bosór age Naimbia hóde Afrikar mazé ekkán dec asé, yíanor mazé genocide goijjíl de, yían dec dec asé, tarár koume tará azad gorí felaiyé, Naimbia azad gorí felaiyé. Koum Naim Lumiu asé de, íbar nosol uggúaye kes baite, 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 110 bosór manúic asé né yían. Toi aháre enjam hédinna, ódode kuúrottu Jarmanoré ói tui koum íbaré dase genocide goijjíli, ítarar nosoloré. Héen goiyóre Jarmanottú gunári diya foribó. Gunári ladde hók fale bec kom. Naimbiyar koume boói no táke, añáráre genocide goijjé héen goiyóre. Genocide goijjé de héen gorí felaiyé, baki dase añáráttu hók loiyóre añára dec loi fela foribó héen goi, tará dec loi baade kes baiyé. Hotá buijjó né? Toi íkka felaiyéri ehón Min Aung Hlaingar matát thak dórodde thaimot fura koumottú ítare sibi dóra foribó. Ín Allaye fare de báiyain, onikka dil biri no accíl. Rohingyar nojuwan 9 October thol nenge ki gorí faijjé deikkó né? Fura Borma thol tholadde, thol tholadde. Military fen kúli lodde, tuáñrare aññí ek haza fothó tulí di de no niya. Fothó ín soó na, Bormar military dase lenda gorí feladde moto mote mari mariyóre. Ó báiyain, ektelaf cúri do, nojuwanoré muúntu di, muúmikká zai. Min Aung Hlainga aró komzur ói zaibo, cúndor gorí aramor sáte, óila hodún ducmon añáráttu mara foitto fura Bormat. Eggúne Rohingyar hélaf accíl de, Rohingyar uzu led dholloti loiyóre ekzon foijjonto no accíl. Toi ahérettu duwá ducmon, Arkanor uggúa Mog, foóila ducmon, baade zaiyóre Borma ducmon. Ehón duwá ducmonor muúntu Allaye goijjé de no, fura Bormare thol tholai felailo de. Zar bák te loibolla kucíc gorédde, noóile tará beggúne miliyóre Rohingyar bák no dibolla kucíc goijjíl de. Allaye hoódde, no, zol zoilla gorí felaiyum tuáñrare. Mozlumoré dase tuáñra beci zulum goijjó. Mui bordac no gorim, maa boinaindor guzorani guzoijjé de hín. Ó báiyain, tuáñra ekkená gorí nozor lagai sailé buzí faribá. Aijjó thaim asé. Fura koum nizor nojuwanúnore sáat di, Min Aung Hlainga dhor dhorar dóttot nizor zobinnán nize loibolla kucíc goró.